Šta me jebete, ovo što vidim. Da. Srećan se ti rekao onaj. To mi malo znao. I to je to. Sad da posla. Da. Idealno. Malo, pa je tako. Da mu cigarom precikam. Da. Ima taj 12-13 kila. Snima ga tamo jebote. Evo ga gotovi, ajde digni ga sad na površinu još malo. A neće već. Evo te već 15 minuta snimam, Bog te mazo. Sad vam dečki udica ispada. Ako niste to naučili. Evo ga! Bravo Rajkane! Jedan veliki aplauz za mladog Rajkana, riba je u Merdovu. Cirka jedno... Gdje mi je ono prosti? Ne daj. Jedno... Ma matas je sjeo. Ajde Rajkane, ti uhvatiš jednu veliku ribu. Matas je sjeo. Evo matasa. Je, matas je. Amran. Prijatelju, matas opet, ali sam te upecao. Je, matas je.